Selâm aleyküm, dostlar! Efirde İnsta-seyaat. Tışarıda küneş, demek yolğa büyük zevq ile çıqamız. Sizni kene de ayrette qaldırmaq azırmız. Kettik! Bugün biz Cenübiy yalısına yol alamız ve bir noqtasını degildir, birden eki yerni ziyaret etecemiz. Bu parlaq ve dülber Nikita ve Gurzuf. Şimdi ise Nikitağa yol alamız. Kettik! Çoqusı turistler şamatalı Yaltadan raatlanmaq içün tamam Nikitağa keleler. Nikitanıñ tarihı ta Qırımda Bizans devleti, yani Vizantiya idaresiniñ zamanlarında başlana. On altıncı asırda mında tek 16 qoranta yaşay edi, al-azırda bu kurort qasabasında Eki biñden ziyade insan yaşay. Qasabanıñ eñ parlaq yeri, bu, elbette, bütün dünyağa belli olğan Nikita nebatat bağçası. Şimdi biz onı ziyaret etecemiz, amma bundan evel, elbette ki, biletni alacamız. Yürüñiz. Tekrarlanmaz Nikita nebatat bağçası kerçekten de dünyanıñ eñ unikal yerlerden birisi. Mında siz tekrarlanmaz ve acayip fotosuretlerni yapa bilesiñiz. Bundan da ğayrı, elbet ki, bağça bir qaç parklardan ve zonalardan ibarettir. Olar episi aqqında şimdi biz sizge tarif etecekmiz. Yürüñiz. Nikita nebatat bağçasınıñ esas maqsadı, dünya ösümlikleriniñ çeşitligini köstermektir. Qırımnıñ ise cenübiy iklimi buña ğayet güzel kelişe. Bağça ilimni ve ekskursiya işlerini birleştirgen bir merkezdir. Tropik ösümlikler, unikal kollektsiyalar, bambuk alleyası ve ilâhre, bu episi mında sizni bekley. Er bir mevsimde nebatat bağçası öz musafirler içün farqlı sergilerni azırlay. Küzde ise bu küz çeçeginiñ balı ve bu merasim bütün dünyadan insanlarnı celp ete. Nazik ve ğururlı küz çeçeginiñ balı, şübesiz, Qırımnıñ eñ parlaq vaqialardan biridir. Bu yılı o tamam oktâbr ayınıñ soñki künlerinde olıp keçecek. Nikita nebatat bağçası parlaq ve renkli kilimge çevirilecek. Musafirler ise balnıñ qıraliçesini seçecekler. Nebatat bağçasınıñ onıñ beş yüzge yaqın çeşiti bar eken. Bir meydanda biñlernen çiçek. Evelsi aytqanımız kibi, nebatat bağçası bir qaç parklardan ibarettir. Olarnı bütünle kezip çıqmaq içün sizge aman-aman bir kün kerek olacaq. Mında tek neler körmedik! Er keske belli olğan çeşmeler. Meraqlı köşük, yani besedkalar. Ve atta tropik meyvalar. Şaşılacaq şey, turistler mında pek çoq. Nebatat bağçasınıñ ğururlardan birisi mına bu kaktus galereyası. Siz mında em de ufaçıq, em de pek balaban kaktuslarnı köre bilesiñiz, olardan bazılarını atta aşamaq mümkün, tek tasavvur etiñiz. Qırımda kaktuslarnıñ bazı çeşitlerini ilâc içün, bazılarını ise atta desert içün östüreler. Al-azırda Qırım kollektsiyası Rusiye ve Avropanıñ eñ büyük toplamı sayıla. Meraqlı fakt, 2021 senesi oranjereyanıñ 25 yıllığı qayd etildi. Dostlar, bağçada mına böyle güzel göl bar ve mında nege, daa da doğrusı kimge biz rast keldik, qaplı baqalar ve olar mına böyle oturıp küneşte raatlanalar. Biz de aynı şeyni yapacamız. Kaktus oranjereyasından çıqıp, biz başqa parkqa kelip tüştik. Onıñ adı Rayskiy sad. Evelsi aytqanımız kibi, mında bütün kün devamında kezmek mümkün. Amma bizni daa küneşli Gurzuf bekley edi, şunıñ içün ilham alıp, seyaatımıznı devam ettik. Dostlar, menim artımda Qırımnıñ esas tabiat abidelerden birisi, Ulu Ayudağ. Ve elbette ki, Gurzufqa kelseñiz, mıtlaqa bu manzara meydançıqqa keliñiz, çünki tamam bu yerde eñ tekrarlanmaz manzara açıla. Evelleri tamam Gurzuf aqqında Tatar köyü dey ediler, çünki mında tek qırımtatarlar yaşağan. Tarih aqqında aytsaq, afsus ki, Gurzufnıñ timsallerden biri, Güzel cami, otuzıncı seneleri viranege oğradı. Al-azırda köy öz tarihiy koloritini saqlağan yerlerden biri olıp, populâr kurort yeridir. Gurzufnıñ diqqatqa lâyıq olğan yerlerden biri Anton Pavloviç Çehovnıñ daçasıdır. Gurzufnı o pek seve edi. Öz soylarına bu yer aqqında böyle yazğan eken, Ya kupil kusoçek berega s kupaniyem i Puşkinskoy skaloy okolo pristani i parka v Gurzufe. Prinadlejit nam teper tselaya buhtoçka, v kotoroy может stoyat lodka ili kater. Yılınıñ soñunda ufaçıq bir evçik. Bir baqışta o maña böyle küçük bir evçik kibi köründi. Amma şu divarlar tarihımıznen bağlı nice sırlar saqlaylar. Dostlar, tek tasavvur etiñiz, bu pencereden Anton Pavloviç Çehov deñizge baqa edi. Bu ise onıñ odası, tamam bu masa başında o öz eserlerini yarattı. 1900 senesi avgust ayında ilhamını qıdırıp, Çehov tamam bu evge kele. Mında bir qaç kün keçirip, o Tri sestrı drama üzerinde çalışmağa başlay. Yazıcı dünyanı terk etken soñ, Evniñ saibi onıñ ömür arqadaşı Olga Kniper-Çehova ola. bu köyde yerleşken daa bir belli ev aqqında sizge tarif etmek isteymiz. Belli olğanı kibi, Gurzuf bir çoq insanlarnı ilhamlandırdı. Olardan birisi, Aleksandr Sergeyeviç Puşkin. Tamam bu evde o, öz belli Kavkazskiy plennik eserini yazmağa başladı. Şimdi bu bina onıñ müzeyi. Keliñiz, ziyaret eteyik. Müzeyniñ ekspozitsiyası altı zalda numayış etilgen, olar episi şairniñ Qırımdaki vaqiaları, yaşayışı aqqında tarif ete. Müzeyniñ ayrı ğururı, Aleksandr Puşkinniñ ayatı devamında basılğan kitaplardır. Asılında müzeyde olğan vaqıt bütünley şu müitke dalasıñ, tekrarlanmaz duyğular. Ev yanında ise şairniñ kiparisi de öse, tamam o, Puşkinniñ sevgi aqqında sırlarını saqlay. Mına böyle, eski soqaqçıqlar boyu yürip, er kesniñ tarihqa dalmaq fırsatı açıla. Bu köyniñ tarihı ise menim yüregimde ayrı yerni almaqta. Anam tarafından tamırlarım tamam şu köyden. Gurzufnıñ soqaqları pek tar, maşinalar mında zornen keçe, şunıñ içün soqaq boyu ketseñiz, çoq ufaq mopedler köre bilesiñiz. Demek, dostlar, İnsta seyaatnıñ daa bir çıqışı soñuna keldi ve şu künniñ neticeleri. Bugün biz tekrarlanmaz tabiat abidesini ziyaret ettik ve onıñ serlevası Nikita nebatat bağçası. Gurzufnıñ qadimiy soqaqçıqları er vaqıttaki kibi bizni ayrette qaldırdılar. Ve, dostlar, tesadufen degil, tamam bu yerde belli insanlar yaşay ediler, tesadufen degil, tamam bu yeri olarğa ilham bere edi. Biz de ilhamnen tolumız ve endi kelecek aftada sizni ayrette qaldıracamız. Millet telekanalından ayırılmañız ve Qırımnı seviñiz!